Pemirsa, angin kencang menerjang belasan rumah warga di pesisir Kecamatan Galesong Utara, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan. 3 rumah diantaranya roboh hingga rata dengan tanah. Salah seorang warga yang rumahnya rata dengan tanah adalah Salawati di Desa Alesong Baru. Ia mengaku sebelum rumahnya roboh, angin kencang menerjang atap rumahnya. Sementara ia mengungsi ke rumah keponakannya yang selamat dari terjangan angin kencang. Camat Galesong Utara, Sumarlin mengatakan sedikitnya ada 19 rumah di Kecamatan Galesong Utara yang rusak diterjang angin kencang tadi pagi. Palnya diterpang angin. Anginnya? Terbang anunya, atapnya. Terbang atapnya? Iya, dan roboh hancur. Berapa rumah di sini, Bu? 2. 2 rumah ya? Hari ini untuk khususnya di Desa Beringkasi ada 19 kakak yang terdampak. Ada yang rumahnya langsung rata dengan tanah. Langkah selanjutnya kami mendata dan mengirim datanya ke tingkat kabupaten. Pada tingkat kabupaten mulai dari dinas sosial dan BNPB juga meminta data dari dinas PU untuk segera, karena insya Allah bantuan dari provinsi juga dan Bapak Gubernur segera insya Allah akan segera dibagikan.